Esei nos ta hasi tur aña. Tur aña nos ta kolektá. E aña aki nos a kuminsá bai un tiki mas moderno, via ku nan por manda sèn, stort sèn riba e kuenta, pero nos asina, nos bai diferente establesimentunan i para ku buzon Betesda pa nos a kolektá sèn pa ku esei. Anto naturalmente komo e kolekta e Boy Today a tende nos ta papia na televishon, a aserká nos pa e tremendo Moederdag show ku nos tabatin djasabra ku a pasa ei, ku tabata un éksito tremendo, tremendo. Nos a logra pa haña un fondo e no ta yega ainda si p'e dak, tin ku leu ainda pa nos yega, pero e ta un komienso sigur. E ta mas hopi ku nos a pensa, paso e lugánan a sponsor nos hopi bon, nos a haña echt hopi bon aporte, hendenan a kumpra karchi tambe, hopi, nos tabata sold out. Pero no, e no ta yega ainda. No. Nos no ni yega mitar di loke nos tin ku yega. Si, ku ainda falta 100. Si. E parti aki mi ta kere ta hopi nesesidat, né, ta ku nan ta geef aan tambe ku nan ta hopi great si e kos aki por realisá. I pa nos por hasi, bo ta mira tambe den ora nos hasi nos proyektonan, ku nan tambe aportá pa bende karchi, pa bai televishon, ke sea, pa marketing e Moederdag show, so nan ta mira e nesesidat di tin gana, di tin un kaminda di biba mas plasentero, si, klaro. Vooral último tempunan aki tambe ku nos bisa nan ku nos no por paga indexering, nos no por paga indexering ni periodiek. Pasobra nos no tin sèn pa esei, naturalmente esei a dal nan duru. Pasobra imaginá bo ta traha duru, kostonan di bida a subi, anto bo sèn ta keda meskos, ta meskos ku Betesda, su sèn a keda meskos ya mas ku 10 aña kaba. Pero pa e zuster individual, bo ta traha, anto bo tambe ke ora bo yega kas, bo ke tin bo sèn ku bo ku ta kubri bo gastunan, bo ke bo no ke ta trahando duru, anto ainda bo tin ku struggle asina hopi finansieramente. Ke men bo tambe tin e derecho di tin un indexering, osea ku bo ta mira ku ya ku bida bo por karga ku e gastunan ku bo tin. I lastimamente nos no por kumpli ku esei mas. Ja.